Уӕ зӕрхорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, эфир информацион рауагъд абон. Республикӕйы коронавирусы уавӕр кӕд стабилон у, уӕддӕр дохтыртӕ хатынц цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕхи хизой ацы вирусӕй. Коронавирус арӕх бандавы нуӕртты централон системӕйыл дӕр. Уый ӕххуысӕй кӕд рынчын фервӕзтис ацы инфекцийӕ, уӕддӕр ӕй йӕ фӕстиуджытӕ фӕтыхсын кӕнынц дзӕвгар рӕстӕджы. Уый тыххӕй рынчынты бахъӕуы нуӕртты дохтыры ӕххуыс дӕр. Коронавирусы инфекцийы пандемия ӕндавы ӕппӕт дохтырты архайдыл дӕр, уыдон нымӕцы неврологтӕ ӕмӕ психиатртыл дӕр. Кӕд ӕмӕ вирус сӕйраджыдӕр рӕуджытыл ӕндавы, уӕддӕр пациенттӕ арӕх фӕхъаст кӕнынц сӕ нуӕртты системӕйы уавӕрӕй дӕр. Если говорить о влиянии любой болезни на нервную систему, то, конечно, оно имеет место. А коронавирус мы наблюдаем пока слишком недолго, чтобы говорить о его последствиях. Для того, чтобы делать выводы о последствиях коронавируса, нужно больше времени, сравнить статистику, понаблюдать больных, и только потом можно говорить уже конкретно о каких-то совершенно явных последствиях коронавируса, которые вот сказываются именно на нервной системе. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕстаг рӕстӕджы адӕм арӕхдӕр хатын райдыдтой неврологтӕм. Ковид-ӕнудӕсӕй рынчыны фӕстӕ рынчындонӕй куы рацӕуынц, уӕддӕр сын баззайы алыхуызон рыстытӕ. Улӕфын сын фӕзын вӕййы, тагъддӕр фӕллайын райдайынц, арӕх фӕриссы сӕр, адон сты, цӕмӕй фӕтыхсынц, уыдонӕн ӕрмӕстдӕр сӕ иу хай. Любая болезнь обостряет существующие проблемы. То есть, если у человека изначально слабая нервная система, и он переболел коронавирусом, то, естественно, вот эти проявления, те же самые панические атаки, о которых вы говорили, они, конечно же, участятся. Вот, это естественно. То же самое можно сказать про пожилых людей, у которых проблемы с сосудами, с памятью. Коронавирус – это тем более тяжело протекающий, сопровождается гипоксией головного мозга. То есть, когда больным не хватает кислорода, легкие не полностью справляются со своей работой, это, естественно, оказывает влияние и на работу головного мозга. В связи с этим, конечно же, могут возникнуть проблемы с памятью, головные боли. Коронавирусӕй фӕрынчыны рӕстӕджы паникон тас гӕнӕн ис ӕмӕ ӕцӕг проблемӕ суа адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн, банысан кодта дохтыр-невролог. Низ уӕззаудӕрӕй сфӕразыны аххосаг дӕр, рынчыны психикон уавӕр ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы равг ӕндавынц йӕ физиологон уавӕрыл дӕр. К этому вирусу надо относиться спокойно, без всякой ажиотации. Это такое же заболевание, как и любое другое. Вот, слава богу, врачи готовы к этой болезни, лечат ее, поэтому надо очень спокойно. И как раз вот страх, который вот у некоторых присутствует, заболеть коронавирусом, может, конечно, сказаться очень плохо и на течении болезни. Уӕлдай паникӕйы фӕстиуӕгӕн лӕмӕгъдӕр кӕны психикӕйы фидардзинады ӕмвӕзад ӕмӕ уӕнгты тых дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн лӕмӕгъдӕр кӕны иммунитет ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ алыхуызон низтӕ ӕнцондӕрӕй стых вӕййынц адӕймагыл. Тыхст адӕймаджы та низ ӕнцондӕрӕй ӕрӕссӕнды. Уыдон нымӕцы коронавирус дӕр. Джыккайты Валентинӕ уынаффӕ кӕны, цӕмӕй ӕппынӕдзухӕй коронавирусыл ма хъуыды кӕной, хуыздӕр у хи истӕмӕй ирхӕфсын, ӕндӕр хъуыддӕгтыл архайын, зӕгъӕм, чингуытӕ кӕсын, бийын кӕнӕ та хуыйын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Интернеты фӕзындимӕ дунейы къаддӕр кӕнынц газеттӕ ӕмӕ журналтӕ чи рафыссы, уыдон нымӕц. Ахӕм технологион размӕцыд бандӕвта нӕ республикӕйы периодикон мыхуырыл дӕр. Хуссар Ирыстоны газеткӕсджыты иу хай бахизы ацы информацион фӕрӕзты сайттӕм ӕмӕ уым бакӕсы йӕ уарзон газетты ӕрмӕджытӕ. Дарддӕр дӕр ӕххӕст цӕуы бынӕттон периодикон мыхуыр рафыссыны куыст. Югосетпечати агентады директор Саулохты Зоя куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ азӕй-азмӕ къаддӕр кӕны бынӕттон газеттӕ ӕмӕ журналтӕ чи рафыссы, уыдоны нымӕц. Ацы хъуыддаг бирӕ бӕрцӕй баст у мыхуыры рауагъдӕдты ӕрмӕджыты интернеты бакӕсӕн кӕй ис, уыимӕ. Банысан кӕнынц, зӕгъгӕ сын афтӕ ӕнцондӕр у, экономи кӕнынц сӕ рӕстӕг, фӕлӕ уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ хистӕр кары адӕм рафыссынц газеттӕ ӕмӕ журналтӕ. Нырма итогтӕ нӕ розӕм ӕмӕ подписка цӕуы алы бон дӕр, чидӕр ӕрбацӕуы, фӕлӕ уал абоны боны онг Южная Осетия рафыстой 1613 экземпляры, Хурзӕринтӕ 1168 экземпляры, Республикӕ 2351 экземпляры ӕмӕ фидиуӕгтӕ 792 экземпляры. Афӕдзы рдӕгӕй-ӕрдӕгмӕ нӕ подписчиктӕн сӕ фылдӕр къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц, уый уым ис, ӕвӕццӕгӕн, йӕхи хатдзӕгтӕ, уымӕн ӕмӕ интернеты сӕ фӕрсынц фылдӕр, фӕлӕ уӕддӕр ис ахӕм адӕм, кӕцытӕ нӕ рынцойӕ фыссынц газет иу афӕдзы иу ӕмбисӕй иннӕ ӕмбисмӕ. Бынӕттон мыхуыр рафыссыныл бандӕвта коронавирусы инфекцийы пандемийӕ дӕр. Бакӕнгӕ карантинон мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн паддзахадон организацитӕй бирӕтӕ ныронг дӕр нӕ рафыстой газеттӕ. Фӕлӕ нырма рӕстӕг ис, цӕмӕй азы дыккаг ӕмбисӕн рафыссой. Бынӕттон периодикон мыхуыр рафыссӕн ис бастдзинады посты хайады, кӕнӕ та постхӕссӕгмӕ. Курӕг дӕн уодӕмӕ иууылдӕр, чи нӕ рафыста, уыдон цӕуынц абон дӕр, абон дӕр нӕм ӕрбацыди чидӕртӕ, мӕ ӕрбацӕуй, газет фыссынц киоскты алыран дӕр мӕнӕ газеттӕ гӕнӕн киоскты, постхӕсджытӕ, уӕртӕ залы бады чызг, кӕрдӕм дӕр цӕуынц. Саулохты Зоя ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сын ныронг дӕр уӕрӕсейаг мыхуырӕдтимӕ нӕма бадзырд нӕй, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн цӕгатирыстойнаг цӕрджытӕн фадат нӕй Хуссар Ирыстойнаг периодикон мыхуырад рафыссынӕн. Фӕнды мӕ уый зӕгъын, ӕмӕ куы нӕ куыстой адӕм карантины диет, постхӕсджытӕ иууылдӕр цыдысты, иу бон дӕр, иу постхӕссӕг дӕр афтӕ нӕ уыди мӕ йӕ газеттӕ нӕ ахаста адӕммӕ. Куыстдӕттӕг нӕ куыстой, мӕ уыдонӕн дӕр тымбыл кодтой, стӕй сын сӕ фӕхастой, фӕлӕ хӕдзӕрттӕм. Мӕ кӕд исчи афоныл нӕ райсы, табуафси ис газетыл, кӕдӕм фӕдзурой телефонтӕй, ардӕм дӕр ӕрбадзурой, махмӕ дӕр фӕдзурынц, Афтӕ постхӕсджытӕ кӕм бадынц, уырдӕм дӕр ӕмӕ сын фӕхӕццӕ кӕндзысты сӕ газеттӕ рӕстӕгыл. Югосетпечати директор зӕгъы, зӕгъгӕ, алы ӕмбӕстаг дӕр хӕсджын у, цӕмӕй бӕрндзинад хӕсса паддзахадон рауагъдӕтты куысты фӕдыл ӕмӕ балӕууа бынӕттон периодикон мыхуыры фарсмӕ. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд-ы цур архайы сывӕллӕтты кафты студи. Уым цӕттӕ кӕнынц фидӕны стъалытӕ. Карантины рӕстӕджы студи ӕрурӕдта йӕ куыст, фӕлӕ та ныр йӕ хореографтӕ райдыдтой ансамблӕн артисттӕ цӕттӕ кӕнын. Карантины фӕстӕ йӕ куыст сног кодта паддзахадон ансамбль «Симд-ы цур сывӕллӕтты кафты студи. Архайынц дзы хистӕр ӕмӕ кӕстӕр къордтӕ. Ахуыртӕ райдайынц се уӕнгтӕ айвазынӕй. Уымӕн рахицӕн ӕрцӕуы дзӕвгар рӕстӕг. Хореографтӕ архайынц сывӕллӕттӕн кафыны сусӕгдзинӕдтӕ бацамоныныл. Возобновили работу 18 января. Сейчас уже репетиции идут полным ходом. Так, в общем, студия функционирует полтора года. Мы делаем на них большую ставку. Это наше будущее, нужна смена поколений. Есть разная возрастная категория, но вообще детей принимаем от 6 до 18 лет. Ацы аз нымад цӕуы ӕвзарӕн азыл, фӕлӕ паддзахадон ансамблы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ фидӕнмӕ ахуыры азӕй лӕмбынӕг хъусдард здӕхт цӕудзӕн сывӕллӕтты студимӕ райсыны хъуыддагмӕ. Бахаудзысты йӕм иууыл курдиатджындӕртӕ, уымӕн ӕмӕ уыцы сывӕллӕттӕ уыдзысты национ ансамбль «Симд-ы суинаг кафджытӕ. Ансамбль къухдариӕгад ма фӕнд кӕны хормӕ дӕр ӕвзонг зарӕггӕнджыты къорд ӕрӕмбырд кӕнын. Сейчас мы как раз хотим объявить набор уже и в хоровую группу. И этот год до мая месяца, это пока год набора детей, а уже с сентября месяца это будет уже усиленная подготовка. Я надеюсь, что пандемия нам уже не помешает, и все будет идти по плану. Кафын аивадмӕ фыццаг къахдзӕфтӕ чи аразы, уыдонӕн уагъд цӕудзӕн мастер-класстӕ. Афтӕ ма сӕ хондзысты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» репетицитӕ ӕмӕ концерттӕм дӕр. Йӕ нысан у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ бауарзой аивад, феной ирон адӕмон кафты рӕсугъддзинад ӕмӕ йемӕ баст ӕгъдӕуттӕ. Младшая группа проходит репетицию с 5 до 6, а старшая группа с 6 до 7. Ну, бывает и больше старшая группа. Конечно, детей очень много, талантливых тоже очень много. Мальчиков у нас мало, конечно же, мы всех ждем. Приходите к нам. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ӕвзонг кафджытӕн ахуыртӕ уагъд кӕй фӕцӕуынц ӕнӕаргъӕй. Бязырты Стелла, Гӕззаты Еленӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны футболы скъола ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны футболы академи Алани-йы хсӕн ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бафыст ӕрцӕудзӕн бадзырд. Уый нысанӕн Цхинвалмӕ академийы ӕрцыд делегаци. Цхинвалмӕ кусӕгон балцы ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны футболы академийы Алани-йы специалисттӕ, академийы сӕйраг тренер Владимир Ракуновы сӕргълӕудӕй. Уазджытимӕ фембӕлд фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Зассеты Сергей. Фембӕлды ма хайад райстой Хуссар Ирыстонаг тренертӕ Зассеты Сергей куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕхсызгон у академийы фӕзындимӕ Ирыстоны бӕрӕг кӕй фӕтыхдӕр уыдзӕн футболы размӕцыд. Хотя бы в одной из частей Осетии появилась своя академия футбола. Это даст большой толчок для развития футбола. У нас богатая футбольная история, что на юге, что на севере. Наши футбольные клубы гремели в свое время. Соответственно, эту историю надо продолжать, эту историю надо поднимать и двигаться дальше. В этом смысле я считаю, что это хороший зачин вот, для того, чтобы футбол, футбольная школа, сам футбол развивался стремительно и в правильном направлении, самое главное. Владимир Ракунов радзырдта, семӕ кӕй ӕрхастой, футболисттӕ цӕттӕ кӕныны фӕдыл программӕйы методикон пособитӕ. Программӕ фондз азы размӕ бацӕттӕ кодта Уӕрӕсейы футболы цӕдис ӕмӕ ныр уыцы программӕмӕ гӕсгӕ кусы Дзӕуджыхъӕуккаг академи дӕр. То мероприятие, которое мы проводим, мы делимся не только своими знаниями, да, и своим опытом. Мы приводим, мы пытаемся внедрить программу Российского футбольного союза во все школы, чтобы мы все вместе работали по одной системе. Потому что мы выстраиваем структуру. Структура академии должна иметь. В дальнейшем мы я думаю, что в этом году мы станем региональным центром, где структура подразделений подразумевает потому, что, то, что мы должны иметь филиал. Нам очень нравится то, что с вашей республики такое большое внимание. И у нас уже мальчишки, футболисты уже в академии есть и довольно-таки неплохие. Академиимӕ бадзырд бафыст кӕй ӕрцӕудзӕн, уый ӕхсызгонӕй райста Хуссар Ирыстоны футболы скъолайы директор Битеты Зауыр дӕр. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй уыцы хъуыддаг тренертӕ сразӕнгард кӕндзӕн ноджы хуыздӕр кусынмӕ. Рошы договортӕ, хъуыддӕгтӕ тынг хорз сты мӕнӕ махӕн именно дӕр нӕ футболӕн дӕр, мӕ зӕджыхъӕ футболӕн дӕр. Уырысы бирӕ рӕтты бакодтой академиятӕ мӕнӕ алкӕй дӕр фӕндыдис ӕмӕ ардыгӕй дӕр ахауа Краснодары академиямӕ, кӕмдӕр ас академиятӕ мӕнӕ нӕхи Ирыстоны ис, мӕнӕ нурдӕм ӕнцондӕр у. Тем более наши договортӕ бафыстыстӕм нын нӕ сывӕллӕттӕн дӕр прямой доступ уыдзӕнис уырдӕм. Сӕвджысты тренертӕ уырдӕм кӕсджысты, уырдӕм дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй хуыздӕр ӕстӕккӕ цалдӕр азы мидӕг нын ацы договорӕй хуыздӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ницы нӕй. Уый мӕнӕ ӕз договор бафарстон мӕ джысытӕ уыдис уым нӕ хъӕуджени кусын бирӕ куысти, сӕстӕккӕ тынг бирӕ куысты уыдзӕнис. Фӕлӕ нӕ кӕд исты фӕнды саразын нӕхицӕн дӕр, нӕ кӕстӕртӕн дӕр Ирыстонӕн, уӕд хъуамӕ бакусӕм. Сӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты ма академийы специалисттӕ мастер-класс ауагътой сӕ Хуссар Ирыстон коллегӕтӕн. Тренировкӕйы рӕстӕджы сын лӕмбынӕг радзырдтой программӕйы сӕйраг фӕдыздӕхӕнтыл. Бадзырды фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны тренертӕн дарддӕр дӕр уагъд цӕудзысты сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл курсытӕ ӕмӕ семинартӕ. Цхинвалы райдыдтой спорты ног хуыз кроссфитӕй архайын. Спортивон галуан Олимп-ы кусын райдыдта ног тренер. Нӕуӕдзхӕссӕг Гобозты Агуындӕ цымыдис кодта спорты ацы хуызмӕ. Республикӕйы сӕйраг горӕты байгом спорты ног секци кроссфит. Тренировкӕтӕ уагъд фӕцӕуынц спорты галуан Олимп-ы. Кӕд ӕмӕ спорты ног хуыз республикӕйы фӕзынд ӕрӕджы, уӕддӕр фӕсивӕдӕн ссис уарзон. Тренировкӕтӕ фӕуадзы тренер Артур Каспаров. Уый у йӕ хъуыддаджы ӕцӕг профессионал. Энтузиаст йӕхӕдӕг куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ӕхсӕз аздзыдӕй фӕстӕмӕ йӕ цард ӕппынӕдзухӕй баст у спортимӕ. Уыимӕ иумӕ ма уый архайы спорты хицӕн хуызтӕй дӕр. Уымӕй уӕлдай ма Арсен у физикон хъомылад ӕмӕ спорты Хъобаны паддзахадон университеты ӕмбуар хӕст ӕмӕ уӕззау атлетикӕйы факультетты ӕмӕ ма Санкт-Петербурджы ӕфсӕддон академийы рауагъдон дӕр. Цалдӕр хатты уыд Уӕрӕсейы фыццагдӕрты призер, у уӕрӕсейаг турнирты уӕлахиздзау ӕмӕ призер. Пошел сперва я на борьбу. Вот. Отзанимался очень много лет, много соревнований объездил, много где занимал места. С 7 класса мы поступили в школу Олимпийского резерва, как бы спортивный класс, с 7 по 11 класс, самбо, дзюдо, единоборство. Вот. После чего я 11 классов спортивных закончил с уклоном единоборств. Ну и с последующим ушел в армию. В армии были еще виды спорта, значит, применены, как многоборье, троеборье, многоборье, пятиборье, офицерское многоборье. То есть это виды, которые включают в себя скорость, быстроту, ловкость, выносливость, точность стрельбу. Ну и вот там вот я уже потихонечку встретился с кроссфитом. То есть оно очень было близко ко мне. А так я тренерством занимаюсь с 22 лет. У меня ученики есть, призеры разные по другим видам, и чемпионы международных турниров, и ЮВ. Кроссфиты спортуарзджыты нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр алы кары адӕймӕгты хсӕн. Бирӕтӕ ныридӕгӕн дӕр саргъ кодтой иннӕ тренировкӕтӕй уӕлдай пайдадӕр кӕй у, уымӕн. Кроссфит иу кӕны спорты хуыздӕр хуызты ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр. Гӕнӕн ис ӕмӕ адӕймаг фӕмӕллӕгдӕр уа кӕнӕ та бафтауа йӕ уӕзмӕ. Уыимӕ иумӕ ма ацы хъуыддагӕн саразӕн ис цыбыр рӕстӕгмӕйы тренировкӕты фӕстиуӕгӕн 34 минутмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ къухты бӕрӕг ӕнтыстытӕ бафта. Ну, вообще тренировка идет один час, с 6 часов до 7 пока. Да, один час просто это интенсивная тренировка, и как бы больше не нужно, потому что организм в интенсивности очень перетренировывается. Человек, который пробегает 20 километров, да, его хватает здесь на 20 минут, 25. Арсен райгуырд Бакуйы, фӕстӕдӕр йӕ ныййарджытимӕ иумӕ ӕрцардысты Краснодары крайы горӕт Тихорецкы. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрхауд Уӕрӕсейы Федерацийы Гарзджын тыхты службӕ кӕнгӕйӕ, уый фӕстӕ та Уӕрӕсейы ӕфсӕдты службӕ кодта контрактмӕ гӕсгӕ. Йӕ архайды фӕстиуӕгӕн-иу арӕх ӕрцыд Цхинвалмӕ. Радон ӕрцыды рӕстӕджы базонгӕйӕ цардӕмбалимӕ сӕ цард баиу кӕныны фӕстӕ ӕрцыдысты Цхинвалмӕ. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕугӕйӕ нӕ ныууагъта йӕ уарзон хъуыддаг ӕмӕ райдыдта кроссфиты спорты хуыз размӕ кӕнын. Спорты ацы хуыз фадат дӕтты ӕнӕниздзинад фидардӕр кӕнынӕн ӕмӕ физикон ӕгъдауӕй размӕ цӕуын. Активонӕй дзы пайда кӕнынц спорты хицӕн хуызты минӕвӕрттӕ. Кроссфитӕй архайынц хуымӕтӕг ӕмбӕстӕгтӕ дӕр, кӕцыты фӕнды се нӕниздзинадмӕ сӕ хъус дарын. Вырабатывает в человеке силовые очень хорошие показатели, вот, функциональные показатели. То есть развивает человека полностью. Он способен не только дать хорошую физическую форму придать, но и способен вылечить человека, излечить от каких-то определенных лечебных заболеваний. Допустим, там есть какие-то проблемы с суставами, двигательными, допустим, какими-то определенными движениями, вот, то он очень хорошо в этом плане помогает людям. И у нас даже есть примеры, даже уже здесь примеры есть в Цхинвале. Сейчас в данный момент к нам ребята ходят, у них тоже проблемы со здоровьем, но уже сделали многие такой шаг, очень большие успехи. Наглядно при всех просто люди, которые хромали, можно сказать, здесь пришли. Они сейчас прыгают на одной ноге лучше, чем здоровая нога работает у них. Они тоже удивлены, им нравится, они занимаются, за ними еще тянутся люди. Тренер куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ кроссфиты фӕлтӕрӕнты ӕвӕрццаг миниуӕг у уый, ӕмӕ сӕ ӕххӕст кӕнынц куыд фӕсивӕд, афтӕ хистӕр кары адӕм. Бирӕтӕ спорты ацы хуыз равзӕрстой уымӕн, цӕмӕй физикон ӕгъдауӕй сӕ буары сконд ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕной, иннӕтӕ та сӕ ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Тренер куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ бирӕтӕ ныридӕгӕн дӕр уынынц сӕ фыццаг ӕмӕ иттӕг хорз фӕстиуджытӕ. Къорды ис ӕртын адӕймаджы онг, алы карӕнтӕ се хсӕн сылгоймӕгтӕ дӕр. Гобозтагондӕ Гуызыдтаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕрдон фембӕлдмӕ эфиры.